Од 16. децембра, кед скаути зоз Австриї на авиону принєсли огень зоз Вифлеєму до Бечу, члени скаутскей орґанизациї Пластуни тот огень як символ рождества Исуса Христа розноша по цалим швеце. А ми приїхали до Сербії, тут передали у Руському Керестурі, у Коцурі, у Новому Саді сьогодні були. Завтра ми поїдемо до Румунії, до Тімішоари і до міста Брашов, міста Клуж, де є українці, проживають, і тоді повернемося до України. До Сербиї зоз Андрийом Ребриком огень принєсли и Христина Ребрик и Андрий Гайдук, а домашнї им бул керестурски капелан отец Михайло Шанта. Вифлеємски огень, огень шветла, любови и мира, того року принєшени до Руского Керестура, Нового Саду и Коцура. Ту мож вшелїяк присц надалєй тераз, превжац тот огень, бо то благословени огень, и нє важне, мож вжац себе швичку, превжац зоз того, зоз главней швички котра ту будзе виложена, и мож тоту швичку хасновац у каждим нашим фамелийним, вшелїяк на першим месце на тоти вельки швета, кед маме даяки полудзенки, кед ше позбераме фамелийно, вше можеме запалїц тоту швичку. Скаути буду розношиц Вифлеємски огень по 7. януар, понеже у тей акциї вєдно и католїки, и православни, и протестанти.